إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى تركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلى الله عليه وعلى اله واصحابه تسليما كثيرا فيا عباد الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في القران الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال عز وجل يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال عز وجل يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشار الأمور مهدساتها فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار أحبتي في الله كمسلمين مسلمين جمع جمعة رحمني الله إذا ada yang lebih mulia Daripada mentauhidkan Allah azza wajal tidak ada ilmu yang paling penting kecuali mentauhidkan Allah subhanahu wa taala dan berilmu tentang haknya Allah subhanahu wa taala. Tidak ada sesuatu yang lebih penting untuk kita pikirkan kecuali untuk mentauhidkan Allah subhanahu wa taala. Maka kewajiban seorang hamba untuk berusaha mewujudkan tauhid dengan sempurna mungkin dalam kehidupannya. Karena dengan tauhidlah kita bisa masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Tanpa tauhid mustahil seseorang bisa masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya Allah menjamin surga hanya bagi orang-orang yang meninggal dalam keadaan mengucapkan la ilaha illallah. Allah memberikan surga bagi mereka yang wafat di atas la ilaha illallah. Rasulullah Muhammad SAW beliau bersabda, "Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah, dakhala al-jannah." Siapa yang meninggal dunia dalam keadaan dia berilmu tentang apa yang diinginkan oleh kalimat la ilaha illallah maka dia pasti masuk ke dalam surga hadis riwayat muslim bahkan Allah akan mengharamkan api neraka bagi orang yang mengucapkan la ilaha illallah karena mengharapkan wajah Allah subhanahu wa ta'ala bahkan orang yang tauhidnya sempurna dia akan masuk surga tanpa hisab dan tanpa adab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, diperlihatkan kepada umat-umat pada hari kiamat. Maka aku melihat ada seorang nabi diikuti suatu kaum. Ada lagi nabi yang diikuti oleh satu atau dua orang saja. Ada lagi nabi yang tidak ada pengikutnya sama sekali. Memang demikian, dakwah itu bukan untuk mencari pengikut yang banyak, akan tetapi dakwah itu adalah untuk menyampaikan risalah. Yang memberikan hidayah hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, "Tiba-tiba diperlihatkan kepadaku kelompok yang besar." Aku mengira itu adalah umatku. Sesungguhnya itu adalah umatnya Nabi Musa alaihissalam. Kemudian diperlihatkan kepadaku kelompok lain yang besar. Lalu dikatakan kepadaku, itu umatmu. Di dalam umatmu ada 70 ribu orang yang masuk surga tanpa hisap dan adat. Kemudian Rasulullah SAW beliau bangkit dan masuk dalam rumahnya. Namun rupanya para sahabat berbincang-bincang sampai malam, mempertanyakan siapa yang bisa masuk surga tanpa hisab dan azab, itu sungguh luar biasa. Di waktu pagi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau keluar, lalu mereka bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka beliau bersabda, "Humul ladzina la yastarkun." wala yaktavun wala yatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun mereka adalah orang-orang yang tidak minta diruqyah tidak berobat dengan cara kai yaitu besi yang dipanaskan tidak pula menganggap sial dengan burung atau sesuatu pun yang lain dan mereka hanya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala saja hadis riwayat bukhari ini menunjukkan kesempurnaan tauhid. Pada minta dirukyah itu boleh jika dibutuhkan, akan tetapi dia tetap meninggalkannya, karena khawatir tauhidnya akan tercoreng oleh minta rukyah tersebut. Ini menunjukkan tawakalnya yang sangat kuat kepada Allah Azza Wajalla. Dia yakin bahawa yang bisa memberikan manfaat dan mudarat hanya Allah sehingga pada waktu itu dia menjadi hamba yang senantiasa tunduk kepada Allah. Lihatlah Nabi Ibrahim alaihissalam. Beliau adalah nabi yang sangat mentauhidkan Allah. Allah mensifati Nabi Ibrahim alaihissalam dengan kesempurnaan tauhid. Allah berfirman, Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillah hanifan walam yaku minal musyrikin. Ibrahim adalah seorang suri tauladan yang senantiasa tunduk dan patuh kepada Allah dan penuh kekhusyuan dan dia senantiasa menyimpang dari kesirikan. Senantiasa tegar di atas tauhidullah dan dia tidak pernah mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala. Surat An-Nahl ayat 120. Pada surat ini, pada ayat ini, Nabi Ibrahim alaihissalam disifati dengan empat sifat yang luar biasa. Yang pertama, beliau adalah seorang kutuah. seorang uswatun hasanah, suri tauladan yang baik. Sifat yang kedua, beliau adalah orang yang senantiasa tunduk dan patuh kepada Allah. Dan yang ketiga, beliau seorang yang hanif, senantiasa mentauhidkan Allah. Dan yang keempat, Beliau tidak pernah mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala sedikit pun juga. Maka wahai kaum muslimin, kenalilah hak Allah ini. Karena sungguhnya hak Allah inilah yang akan menyebabkan seorang selamat dari azab api neraka. Disebutkan dalam sebuah hadis riwayat Ibnu Majah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Yusahu bi rajulin" min ummati yaumal qiyamah ala ru'usil khalaiq fayunsharu lahu tisatun wa tisina tisatun wa tisuna sijillan sijillin kullu sijillin madal basar akan dipanggil nanti pada hari kiamat seorang laki-laki di hadapan seluruh umat manusia lalu ditampakkanlah Sembilan puluh sembilan catatan amal. Setiap catatannya sejauh mata memandang. Isinya dosa-dosa. Kemudian Allah bertanya kepada sang hamba ini. Apakah kamu punya alasan? Si hamba berkata tidak. Lalu Allah bertanya lagi. Apakah malaikat yang mencatat amalmu telah berbuat dolen kepadamu? Orang ini berkata tidak ya Allah. Maka kemudian Allah subhanahu wa ta'ala mengeluarkan sebuah kartu, sebuah bit tokoh yang bertuliskan la ilaha illallah. Lalu si hamba ini bertanya, Ya Rabb, apa hebatnya kartu ini dibandingkan dengan 99 catatan amal yang isinya semuanya dosa. Maka Allah berfirman, kamu tidak didolimi. Lalu kemudian ditimbanglah Ditaruh satu kartu La ilaha illallah Dalam satu sisi timbangan Dan 99 catatan amal Yang berupa dosa Dalam neraca yang lain Ternyata lebih kuat, lebih berat Neraca Yang ada tulisan La ilaha illallah Rupanya dia tidak pernah menyekutukan Allah sedikit pun juga sehingga tauhidnya itu menggugurkan dosa-dosanya sebanyak apapun. Oleh karena itu, dalam hadis riwayat Tirmidzi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda bahwa Allah berfirman, "Ya Ibnu Adam, innaka law ataitani bi kurabil ardi khotoya, summa lakitani la tusriku bi sayya, la ataituka bi kurabiha maghfirah." Wahai anak Adam, kalau kamu datang membawa dosa sepenuh bumi, kemudian kamu meninggal dunia, lalu bertemu denganku, dalam keadaan kamu tidak menyekutukan aku sedikit pun juga, aku akan datang membawa ampunan sepenuh bumi juga. Hadis riwayat midi. Wahai kaum muslimin, kewajiban kita mentauhidkan Allah Azza wa Jalla, sampai kita meninggal dunia. Siapa yang meninggal di atas kesirikan, maka haram dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, "Innahu man yusrik billah faqad harramallahu alaihil jannah wa ma'wahu annar." Sesungguhnya siapa yang menyekutukan Allah Sungguh Allah haramkan dia masuk ke dalam surga Dia kekal dalam api neraka selama-lamanya aqulu qawli hadha astaghfirullah li walakum wa astaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahirabbil alamin hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi kama yahibu rabbuna wa yardah ashhadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik Ala nabiyyina al-karim Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ya ummatul Islam. Jangan kita merasa bahwa tauhid kita telah sempurna. Berapa banyak orang sudah lama belajar tentang tauhid, mempelajari kitab tauhid. Ternyata dalam aplikasinya masih sangat kurang. Awakalnya kepada Allah masih sangat kurang Keikhlasannya kurang Sehingga dia masih mengharapkan pujian manusia Masih mengharapkan popularitas Padahal dia mungkin sudah hafal kitab-kitab Tauhid Karena Tauhid itu bukan hanya sebatas teori saja Akan tetapi Tauhid adalah aplikasi dalam kehidupan kita Demi Allah Rasulullah SAW beliau lima hari sebelum wafatnya masih mengkhawatirkan tauhidnya para sahabat. Beliau sebelum meninggal bersabda, Laknatullahi ala Yahud WAN Nasara. Itta khudu kuburu anbiya'ihim masajid. Semoga laknat Allah atas orang-orang Yahudi dan Nasrani karena mereka mengambil kuburan nabi mereka sebagai masjid. Hadis riwayat Bukhari. Beliau mewanti-wanti para sahabatnya agar tidak berbuat seperti mereka. Bayangkan kaum muslimin, kalau para sahabat saja yang imannya sudah luar biasa sangat kokoh, bagaimana dengan kita? Maka kewajiban kita jangan pernah kita merasa aman dari kesyirikan. Nabi Ibrahim alaihissalam tidak pernah merasa aman dari kesyirikan. Bahkan beliau berdoa, "Wa wa baniya an na'budal asna ya allah jauhkanlah aku dan anak-anakku untuk menyembah berhala rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun beliau berdoa kepada allah meminta perlindungan dari kesyirikan padahal dua nabi ini adalah imamut tauhid mereka yang paling mentauhidkan allah subhanahu wa taala maka kewajiban kita untuk terus mempelajari tauhid Terus kita mengoreksi tauhid kita dalam kehidupan kita. Kita introspeksi diri kita. Apakah tawakal kita sudah benar-benar kuat kepada Allah? Apakah rasa takut kita sudah benar-benar besar takut kepada Allah? Apakah cinta kita kepada Allah sudah kuat? Ataukah kita hanya sebatas cinta di lisan saja? Tapi ternyata kita tidak mencintai Allah Subhanahu wa taala. Atau kita cinta Allah tapi sangat kurang cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samii'un qariibun mujibud da'awat. يا قاضي الحاجات يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين الوحيدين في كل مكان اللهم أدفع عنا البلاء والوباء اللهم أدفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلادنا خاصة ومن بلاد المسلمين عامة اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام والسيئ الأسقام اللهم إنا نعوذ بك an nusrika bi sayyin na'lamuhu wa, wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu rabbana fil lana wa warhamhuma kama rabbayana shighara rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar ibadallah إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ بِالْعَدْلِ وإيتاء ذي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يعظكم لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ وَاشْكُرُوهُ عَلَى نِعْمِهِ يَزِدْكُمْ وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تصنعون